Tretan Madura TV, Aibtu Sukardi, warga perumahan Lavender, Kota Bangkalan ini nyaris menjadi korban pencurian. Anggota Polres Bangkalan ini menuturkan, sebelum kejadian, ia seperti biasa menjemur burung-burung hias miliknya, termasuk seekor burung hias jenis cucak rowo seharga 5 juta rupiah. Nah, tiba-tiba ia melihat ada orang naik sepeda motor hendak mencuri cucak rowo miliknya tersebut. Dengan sigap, Sukardi langsung keluar rumah dan terlibat duel 1 lawan 1 dengan sang pelaku. Dan akhirnya berhasil. Pelaku yang diketahui bernama Rubai, warga Kecamatan Kamal ini pun keok. Karena kalah duel, tersangka pun berusaha kabur dengan meninggalkan sepeda motor miliknya serta burung cucak rowo milik korban. Namun apes bagi tersangka Rubai. Warga lain yang berdatangan langsung mengejar dan menghajar tersangka beramai-ramai hingga akhirnya ia babak belur. Tersangka spesialis pencuri burung dari beberapa tempat dia mengakui mencuri burung. Dia yang terakhir ini apesnya dia mau sebelum perbuatannya terlaksana sudah terburu diketahui oleh warga, sehingga sempat dihakimi oleh warga sebelum diamankan oleh kepolisian. Polisi menyatakan tersangka memang dikenal sebagai maling spesialis burung hias. Dari hasil pemeriksaan, tersangka mengaku sudah beraksi belasan kali, terutama di wilayah perumahan di Kota Bangkalan. Dari Bangkalan, tim liputan Madura TV melaporkan. Tengate Tretan, Tengate.